Makabannog ngem naganas. Kastoy ti nagbalin a senaryo ti Abra Pasalubong Center iti napalabas a holiday break gapu ti dupudop nga aggatang. Manipud December 24, diretso ti aggatang agingga January 4, banag a nakaragsakan dagiti empleyado. Numan pay natrabaho, ibilang met daytoy ti kahera ti pagtagilakuan a dakkel a tulong kadakuada ti kinaadu dagiti aggatang. Dakkel nga tulong daytoy nga trabaho kaniami uray no atiddog diay orasmi tatta nga holiday season ket at least naragsakankami nga adu iti maidimmagas nga gimmatang ti Abra products tayo ket nakatulongkami met pay kadagiti supplier tayo ditoy Abra. Except diay sueldomi, ket adda met pay ti inted nga naayon ni manager mi, ni Apo Kapitan, nga incentive mi po. Dagiti food products a pataud dagiti Abreño local producers ken association ti mabili. Kas ti inladit iti bangged, Miki noodles ti Dolores ken sabali nga ili, kape ti likuan baay ken tineg, chichacorn ti pamutik Pidigan ken masa-masa ti bangbangar. Ngimmato agingga 30% ti gross sales ti Pasalubong Center ituneg ti nakurang dua a lawas a bakasyon wenno manipud Disyembre 24 agingga January 4. Ti kaaduanna nga customer mi, ma'am, ti daytoy holiday season ket bakasyonista, adu, adda met iti turista, ngem haan unay. So, pang-usarda, ma'am, ken kua, pasalubong met tayo. Gagangay metten kadakuada ti kastoy a senaryo tunggal holiday. No ipanggep iti supply, ma'am, ket okay met dagiti supplier mi, ta no basta itawag mi, haan met unay nga mabaya ag-deliver da. Ken sinaganaan mi kasi ammomi met nga atiddog daytoy nga bakasyon. So, dagiti mga empleyado, medyo, kua, nagnayonak ti oras, aglalo diay CR, talaga nga pinabantayak, ta kayatko met nga nadalus latta. Dakkel a banag kadagitoy adda ti local product na, ma'am, kasi kumitada met ti produktoda nga kua. Bali, agpartuat met laeng iti employment kaniada, ta diay produktoda ket kumitaanda met. So, dagitoy met empleyado ditoy, dakkel met nga tulong a, ma'am, ta addan iti trabahoda, asideg pay iti pagtrabahoan. Mangnamnamada a ti masungad manen a panaglukat dagiti dadduma a tourist spots ti probinsia, sumayaat ken umadu manen ti sales ti Abra Pasalubong Center. Jessica Boreta, Balitang Solid North.